Tuh, lurnya boga peternakan hayam mah ngeunah lur, puting-puting hayam-hayam tinggal. Aya ieu teh. Tuh. Tinggal. Tilu, Pak. Nah, nah, lur. Buka peternakan mah teu kudu barokah manfaat sama IQ. Long run, timpuk-timpuk. Ya, wiring kuning. Sambil ngecek anakan kambing. Alhamdulillah 2 ekor. Atuh. Kade Pak, ada. Jaga-jaga, Pak. Yang inung nggak menang. Gigi. Itu bisa salah mau ketemu euy. Maaf, ya. Tapi pengen mesin lagi banyak. Can dia. Nguruskeun lah ieu. Segitu saja lur. Hasil tangkapan malam ini.